Tini ke ang ani Cherai hostel tung rinyai hostel hongka mon food tabo thana bagui gari o packing taking khaine ready ingjak tabo sung thangjinai Cherai tuninya ni nornai tung di ani channel no sungna hambai sung sok kya hostel lo mon Cherai hostel bini bedroom rok tabo sung oro bono kulang sinai langai sung no thangsinai naitung di ani bidina sai oi Cherai hostel ahingnya tabo ana thang tungo mo bo jaga sabsine tong isine borok sinige kisa comment kaisala